Bid-bid na naman siguro ito. Ano ka kaya? Bid-bid? Oh, bid-bid nga. Lalipad na. Di ka makakatakas, ante. Hindi ka makakatakas. Oh, yan na. Hindi ka makakatakas. Lipad pa. Oh. Di. Hindi ka makakatakas, master. Ay, puta, yan lang. Yan lang. Okay. Huli cow. Ay, puta. Ayan. Ay, nakatakas. Yun lang. Wala yung hook. Ay, jig na sa'yo. Wala. Puta, yan lang. First one, donate agad. Tanggal, oh. Umiikot kasi.